Bơni kơ abih bang. Mơak kơ abih bang rai ngui hrŏm amăng amlam adoh suang mơak hrơi Maria, dra hơči kĕm rai ƀu tĭ prit ôh kơ tơlơi soh phŭn, khul jing pô wai lăng brơi kơ khul đaŏ plơi Čuet hrơi anai. Blung hlâo kâo kiăng pơpŭ kơ ƀing ama, ƀing amai, ƀing ayŏng, ƀing gum djru hăng abih ană khul mơ̆ng djŏp plơi pla trŭn rai pơ anai. Tui hmâo sa mlam hơ̆k mơak hăng bă kơ bưng hiam Khua Yang Adai. Amĭ Maria laĭ: Anai kâo pô ngă na Khua Yang Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp Ih. Amĭ Maria hơŭt glaĭ wơih tơlơi tŭ ư, ƀu djơ̆ yua kơ ñu ƀuh rơđah jơlan Khua Yang Adai kiăng ôh. Tŭ ư jing rơun thŭn. Tơdan pô lui kơ Khua Adai čông ba amăng mlam kơnăm mơmŏt. Hơĭn hơah ƀu djơ̆ yua kơ ta pô jing pô Khua Yang Adai kơ hrơi blan pơ anăp ôh. Samơ̆ yua kơ đaŏ gưt kơ dŭm bruă anŭn hmâo dŏ amăng tơngan Khua Adai. Tŭ ư jing pioh kơ dŭm tơlơi ta pơmĭn či ngă, hăng dŭm tơlơi rơpơi ta pô amra pơčah pơček hĭ. Amĭ Maria tŭ ư yơh kơ dŭm anŏ truh pơ anăp lơ̆m ñu laĭ tŭ ư: Anai kâo pô ngă na Khua Yang Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp Ih. Hiăp Amĭ Maria tŭ ư brơi yơh anih dŏ kơ Ană Khua Yang Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Kơnang mơ̆ng hiăp Amĭ Maria tŭ ư, Yêsu Khua mŭt wơih amăng dêh čar anai. Mơ̆ng rŏng hiăp tŭ ư anŭn, Jua Adai trŭn rai dŏ wơih amăng Amĭ Maria, hăng Ană Khua Yang Adai pơphŭn wơih bruă jing ană mơnuih. Ơ ƀing ama, ƀing dra tơdăm pơkom, ƀing akŏ khul hăng abih ƀing ană tuai jĕ ataih. Mơ̆ng ama wai sang jơnum tŭ ư, mlam anai ƀing ta ƀuh ƀô̆ ƀơi anai. Đah mơ̆ adoh bơni hri hơơč hăng pơư pơang kơ bưng hiam Khua Yang Adai pha brơi wơih kơ ƀing ta. Blung hlâo ƀing gơmơi kiăng kơ pơdah ƀô̆ mơta ƀing pô hmâo ƀuh ƀô̆ mlam anai. Ƀing gơmơi pơdah hăng mơak čơkă tŭ ama Markô Bùi Duy Chiến, ama wai lăng sang jơnum plơi Čuet, abih bang ƀing ta pă tơngan čơkă. Tŏ tui ama Anton Nguyễn Văn Hợp, ƀing ta pă tơngan čơkă. Tŏ tui hmâo ama Yôsep Kpă Thiệu, abih bang ƀing ta pă tơngan čơkă. Ƀing dra pơđăm dăm pơkom, ƀing akŏ khul, khul đaŏ plơi Čuet. Hăng ƀing gum djru, ƀing gŏp suăt gah khul đaŏ plơi Čuet. Ƀing ta hơ̆k mơak pă tơngan, čơkă tŭ dŭm khul mơ̆ng plơi Jum Dar, plơi Ku Ngŏ, plơi Bông Lar, plơi Blo, plơi Het, plơi Tô Guah, plơi O Yŭ, O Đăt, plơi Brŏng Guai, plơi Nglăm Thung, plơi Kol, ƀu anŭn ôh kơ bơyan đom, bruă yuă hơpuă amăng hlim ƀu ñuan hơjan, ƀu krê lê rơbat tui jơlan ataih dêh, abih ñu rai wơih kơ ƀing ta mlam anai, abih bang ƀing ta pă tơngan. Hăng abih bang ƀing ta čơkă tŭ rơma pô pha điểm kơ tơlơi ta mơak amăng hrơi anai. Tal sa, pô pha điểm Louis Gonzaga, Ksor Bip, abih bang ƀing ta pă tơngan čơkă. Serado Pui Rơt, ama Xuân, rai mơ̆ng plơi Ngŏ, abih bang ƀing ta pă tơngan čơkă. Timôthê Siu Thưm, ama Thuần, rai mơ̆ng plơi Ku Roh. Augustino Ksor Bik, ama Hùng, rai mơ̆ng plơi Čuet. Louis Gonzaga Thắng, ama Thuyết, rai mơ̆ng plơi Ôp. Leh dơ̆ng hmâo ƀing pô pơtô juăt, ƀing pô pơdah, ƀing pơhrăm brơi tơlơi suang hăng khul suang. Sa khul dơ̆ng ƀing ta ƀu wơr bĭt ôh, anŭn jing ƀing čơđai muai khul đaŏ plơi Čuet, hăng abih bang ană plơi amăng khul đaŏ, rơngiao kơ khul đaŏ rai mŭt hrŏm hăng pơsur pơtrŭt pơmơak kơ mlam anai. Hăng wơ̆t dơ̆ng abih bang ƀing ta pơh tơngan. Mơ̆ng rŏng hiăp tŭ ư anŭn, Jua Adai trŭn rai dŏ wơih amăng amĭ Maria, hăng Ană Khua Yang Adai pơphun wơih bruă jing ană mơnuih. Kiăng kơ pơphun mlam adoh suang, ƀing gơmơi rơkâo kơ ama Markô Bùi Duy Chiến rai pơhiăp pŏk pơphun kơ mlam anai. Ƀing gơmơi rơkâo kơ ih đĭ rai. Abih bang ƀing ta adoh bài chào mừng hŏ. Chào mừng, chào mừng, hoan hô, chào mừng, chào mừng, hoan hô. Ô, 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 ô. Chào mừng, chào mừng, hoan ca, chào mừng, chào mừng, hoan ca. Chúng con xin chào cha. Rơkâo abih bang ta pơh tơngan. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Mơ̆ng anai mơ̆ng Jua Adai amĭ Maria tŭ hiam laih Yêsu Khua. Nơ̆ng gah ta anai ƀing ta, ta rơkâo Jua Adai ñu git gai ƀing ta. Kiăng kơ mơ̆ng anai bruă ƀing ta yun suang adoh pơpŭ amĭ Maria. Anai jing tơlơi mơak kơ ta pô hmâo yua kơ ƀing ta, hăng hmâo pơ̆ng ai kơ phun đaŏ ta. Anŭn kah tŭ ta anai, kâo, anai pô anai git gai kơ anai, laĭ pơthâo ƀing ta, ta pơphun bruă ta yun suang mơak pơpŭ amĭ Maria, pô wai pơgang khul đaŏ plei Čuet ta, bruă anai pơphun. Ƀing gơmơi bơni kơ ih ơ Ama. Hăng ƀing gơmơi čơkă tŭ dum hiăp ih pơtô. Hăng wơ̆t dơ̆ng abih bang ƀing ta pơh tơngan bơni kơ Ama. Tơlơi mơak adoh yun suang hrơi pơpŭ kơ pô mơyŭn dra hơčih, gim rai ƀu tit prit ôh kơ tơlơi soh phŭn, pô wai pơgang khul đaŏ plei Čuet. Tơlơi adoh tal sa, pơphun. Ơ amĭ Maria, ƀing gơmơi bơni kơ ih, rơkâo kơ ih pơplih tơlơi hơdip ƀing gơmơi, hăng prŏng tui amăng pran jua ƀing gơmơi. Đah mơ̆ ƀing gơmơi thâo krăn kơ Khua Yang Adai, hăng nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Kiăng kơ pơphun mlam adoh suang mơak, hrơi bưng bôt wai pơgang kơ khul đaŏ plei Čuet mlam anai. Rơkâo kơ abih bang pơmŏng hmư̆ tơlơi adoh khul ană pơyơr kơ amĭ mơ̆ng khul đaŏ plei Čuet sa pơdah. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta pơh tơngan čơkă tŭ khul đaŏ plei Čuet sa. Ƀing ta lăng mơ̆ng plơi Âu Đất ñu pơdah kơ ta tơlơi suang pơyơr bơnga đơi mùa hoa đã về, linh mục Giao Kim. Ƀing ta păt tơngan kơ khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Âu Đất. Abih bang ƀing ta lăng mơak biă. Tơdah mơak rơkâo abih bang ta păt tơngan kơ plơi Âu Đất sa boh klŏng. Sa añŭ bơngai hiam mơnâo ƀâo phu, hrŏm hăng tơlơi iâu laĭ pơyơr đĭ kơ dra pơtâo hing ang. Lơ̆m mơak mơai, lơ̆m tơnap tap, lơ̆m mơak pran jua kôl pơjing sa rŏh, añŭ bơngai hiam pơyơr đĭ kơ amĭ. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta pơmơ̆ng hmư̆ tơlơi adoh Bơngai Yang Hri mơ̆ng khul đaŏ plơi Kơkuh Ngŏ. Rơkâo abih bang ta păt tơngan čơkă khul đaŏ plơi Kơkuh Ngŏ. Mơak yơh, mơak đơi. Abih ƀu hmâo tơlơi anŏ pơčăm ôh. Djơ̆ yơh, abih ƀing gih ƀuh tui anŭn ƀĭ. Kiăng ƀuh abih bang ƀing ta pah tơngan kơ plơi Kơkuh Ngŏ. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta lăng tơdrong suang, ư ang amĭ, ca khen mẹ, mơ̆ng khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Bla Pơdah, rơkâo abih bang ƀing ta pah tơngan. Ôi Maria Trưng Vương, ca khen mẹ là nữ vương trời cao. Nguyện một lòng con yêu mến mẹ, yêu mến mẹ mãi mãi. Vì mẹ rất dịu hiền, này đây con xin dâng lên mẹ trót linh hồn và trọn thân xác con. ngày đêm Mẹ thương giúp đoàn con. Ca khen Mẹ, ca khen Mẹ, chính nữ vương trên trời, chính nữ vương trên trời. Chúng con nguyện xin yêu mến Mẹ liền. Thơm như hương trầm bay từ cõi thiên đàng, đoàn con dâng lên nữ vương trên trời cao, đầy trót linh hồn, đầy cả xác thân, đoàn con dâng hiến xin Mẹ hãy nhận cho. Ư-ang Mẹ, ư-ang Mẹ, či Mẹ tim rơnin, či Mẹ tim rơnin, ling tơguan kơ tê kon mơ̆ng năr. Ư-ang Mẹ, ư-ang Mẹ, či yă pơtô plĕnh, či yă pơtô plĕnh. Ư-ang Mẹ ling lang kơ bel kơi. Ơi ñui mông phu, pă tŏk tơ plĕnh ti, kon bơnoi ñon tŭ wơ̆t kơ ta ni. Ơ pơnoi ñon, ơ akâo ñon, ñon blang kơ Ih ơ Mẹ tim rơnin. Ñon blang kơ Ih ơ Mẹ tim rơnin. Ơ met nong ayŏng adơi, amĭ Maria jao hơĭn abih kơ Khua Yang Adai. Yua kơ tui anŭn, ƀu hmâo mông hơgĕt ôh ñu ƀu hơĭn hơah hăng čang rơmang kơ Khua Yang Adai. Dŏng mă thâo kơ hmâo kơ lu tơnap tap, samơ̆ ñu ăt tŭ ư, tui hiăp iâu jak Khua Yang Adai. Đah mơ̆ čơkă tŭ pô ană Israel dŏ čang mŭt dŏ amăng tian ñu pô. Yua kơ tơlơi anŭn yơh, tơlơi adoh amĭ yơh phŭn dŏ čang, mơ̆ng khul đaŏ plơi Čuĕt Hai tuč rơđah pran dŏ čang hăng pran khăp kơ abih ƀing pô glăk tơnap tap, pơtah hơtai, klai pran jua kơ tơlơi pơblah wang, tơlơi tơua tơuin hăng kơƀah kơƀôč. Rơkâo kơ abih bang pơmŏng hmư̆ hŏ. Abih bang ƀing ta pơpŭ tơngan kơ khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Čuăt hơi. Tŏ tui, brơi kơ ană khul đaŏ hơdip thâo luă gŭ jing kar hăng ană sang. Thâo hơdơr lơm hrơi mlam gir kơtuai añŭ rĭm hrơi. Tơngan hmâo amĭ dŏ tôm, kơnang ƀơi amĭ git gai wai lăng. Abih bang ƀing ta lăng đĭ tơlơi suang hiam rai mơ̆ng plơi tơguah. Anăn ñu tơlơi iâu laĭ ƀơi čư̆ siăng. Abih ƀing ta pơpŭ tơngan čơkă tŭ khul đaŏ rai mơ̆ng plơi tơguah. ayŏng adơi, amăng tơlơi hơdip hmâo lu tơlơi rŭng răng, ƀing ta mơhao mơhon, su ƀuh sa pĕn ia rơnŭk rơnua. Anih pran jua ană mơnuih dưi dăng pơđaŏ mơ̆ng pran khăp hăng pran tơmah. Amăng pran jua ƀing ană đaŏ sa bit hrŏm, rup amĭ Maria hơbia pơtâo rơnŭk rơngai, jing rup pơƀuh prŏng prin gah bruă wai lăng hăng čông ba. Hrơi anai kơnang mơ̆ng tơlơi suang Amĭ Mang Đen, ƀing ta weh lăng nao pơ amĭ Maria, pơyơr đĭ kơ ñu dŭm pran jua, dŭm tơlơi iâu laĭ, đah mơ̆ mơ̆ng anŭn ƀing ta dưi čơkă tŭ pran kơtang, tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi čang hơĭn. Rơkâo kơ abih bang kreng lăng hŏ. Gơmơi ah, anai ta tŏ tui ta lăng tơlơi suang mơ̆ng plơi Lŏm Thŭng, suang kơ ta pơ anăn Mẹ trên cao nguyên. Tơdah ƀing ta lăng hă biă. Ƀing gơñu mơmuai soh ih. Ta ƀăng tơngan kơ ƀing khul nao rai mơ̆ng plơi Klŏm Tung kơ wơ̆t tơngan. Bơni abih bang. Bơngăt jua kâo bơni kơ Khua Yang Adai. Pran jua kâo mơak biă mă mơ̆ng Pô Pơklaih kâo. Abih pran jua pơyơr pô kơ Khua Adai. Đaŏ gưt khăp kơjăp mơ̆ng pran khăp Amĭ Maria. Rơkâo amĭ iâu laĭ gum khul đaŏ thâo pơsat abih bơngăt jua kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn abih bang ƀing ta Bơni kơ khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Pơ̆ng Lăn. Kâo yơh amĭ kơtuai añŭ bơngai hiam. Kâo kiăng ƀing gih pơdŏng sa anih kŏm mơyang ƀơi anai. Kiăng ƀing gih hơdơr kơ kâo. Ƀing gih gir kơtuai añŭ rĭm hrơi. Anăm hiăp brưh kơ Khua Yang Adai dơ̆ng tah. Dŭm tơlơi anŭn amĭ Maria pơhiăp lơ̆m ñu pơƀuh pơluč hơnŭ hrơi 13 blan 10 thŭn 1977 kơ klâo čô mơmuai anăn Lucia, Francisco, Jacinta hăng 60.000 ƀơi plơi Fatima. Amĭ hiam brơi klâo čô ƀuh tơlơi mơsêh mơyang, yang hrơi yŭn suang. Abih bang ƀuh yang hrơi yŭn suang amăng rơngit kơglông hăng plĕ trŭn ƀơi lŏn tơnah. Lơ̆m yang hrơi jăm lĕ truh pơ lŏn tơnah, ñu dŏng glaĭ hăng wơ̆t glaĭ đĭ pơ kơglông. Tơlơi mơsêh mơyang anŭn pơsuaih, pơklaih lu tơlơi duăm ruă ƀing mơnuih lĕ čô rơwen rơwo lơ̆m hmâo pran đaŏ gưt kơjăp. Hlơi ƀu đaŏ, hlơi ƀu ngă hmâo, jing ngă hmâo laih. Tui anŭn khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Čet Sa pơdah tơlơi mơsêh mơyang mơ̆ng amĭ hiam pơƀuh brơi anŭn amăng tơlơi suang pơanăn yang hrơi yŭn suang. Abih bang ƀing ta pơ̆k tơngan kơ khul đaŏ rai mơ̆ng plơi Čet Sa. chiếu nguyên ánh sáng. Ave Maria, vầng trăng soi duyên trời chan chứa cho muôn đời dương thế ca ngợi Mẹ ơi. Hỡi trăng từ bi của thiên đình, và hỡi trăng hồng ân của an bình đẹp xinh. Vầng trăng ngày đêm soi ánh dương để muôn đời chiếu sáng ngời. Đời con mong là sao đi theo Mẹ muôn đời. Xin Mẹ đưa con đến. Xin Mẹ đưa con về. Ân thân bóng Mẹ tự nhận, hồn con Mẹ an ủi luôn. Xin vầng trăng soi lối. Xin vườn hoa hy vọng. Ngày đêm cho con ánh sáng, hương ân tình chứa chan. Kiăng Bơnao đang tiến lên như rạng đông. Kiăng Bơnao đang tiến lên như rạng đông. Đẹp như mặt trăng, rực rỡ như mặt trời. Oai hùng như đạo binh xếp hàng vào trận Ba La Ai. Ba La Ai như huệ sứ cho con. Mơak đơi, mơak ƀu hmâo dŏ pơjăm ôh. Anŭn ƀing ta pơtơngan bơni bĕ kơ khul nao plơi Čet Sa. Bơni kơ abih bang. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta lăng tơlơi adoh Kơkuh kơ Ih mơ̆ng khul nao Rai Mơ̆ng Plơi Bla. Abih bang ƀing ta pơtơngan kơ khul nao Rai Mơ̆ng Plơi Bla. Kâo pơyơr kơ Amĭ abih pran đaŏ gưt. Kâo nanao kơnang hơĭn kơ Ih Amĭ hiam. Khul đaŏ plei Kol pơdah kơ ƀing ta sa tơlơi suang. Kâo pơyơr kơ Amĭ. Abih ƀing ta pah tơngan čơkă tŭ khul đaŏ mơ̆ng plei Kol. anai hă, lơi thâo. Plơi lơi tơlơi thâo kơnh, ban giám khảo ñu cộng thêm điểm hă. Kâo tơña anai. Amăng dôm tơlơi pơtăn, tơlơi pơtăn hơget prŏng hloh? Hmâo lơi thâo ih? Lơi thâo yơr ngăn, ñu trả lời, ñu ră ñu plơi lơi. Kơnh ban giám khảo ñu cộng thêm điểm hă. Plơi lơi. Ôi, ƀu hmâo ƀu khĭn ơi. Plơi Čuet, kơ ƀuh tơngan mơ̆ng plơi Čuet. Amai ta rai mơ̆ng anai ta trả lời tơ hă. Ƀing ta pă tơngan kơ sa čô ñu trả lời câu hỏi kơ kâo anai. Ƀing ta pă tơngan. Rơ̆n biă yơh. Đi. Pô kâo trả lời lĕ hơget pơtăn prŏng hloh. Tơlơi pơtăn khăp kơ Khua Yang Adai, abih pran jua, abih tơngia, abih tơlơi pơh. Hăng khăp kơ gŏp kar ta pô. Djơ̆ hă ka? Djơ̆, ƀing ta pă tơngan kơ amai rai mơ̆ng plơi Čuet sa. Kơ ñu ƀing ban giám khảo ta cộng thêm điểm yua kơ plơi kơ ñu khĭn djăp ñu rai anai. Ñu trả lời kơ abih bang ƀing ta. Tŏ tui anai ƀing ta mơ̆ng tơlơi adoh hơget prŏng hloh rai mơ̆ng plơi Dŏ Guah. kơnơ̆m yom dơi, tơ̆ng krah čư̆ čan ding roh Kon Tum. Amĭ amăng Êđen jing yơh anŏ ah hơĭn kơ pran jua. Jing anih pioh kơ pran jua ană mơnuih lăng nao amăng dŭm tơlơi hơĭn hăng čang rơmang. Rup amĭ dăng tơngan kuar krôp tŭ mơnuih mơnam. Jing yơh tơlơi hiăp pơtruh boh tơhnal kơ pran khăp hăng bruă wai pơgang ƀu hmâo luč ôh. Hrơi anai, kơnang mơ̆ng tơlơi suang amĭ amăng Êđen, ƀing ta weh lăng pơ amĭ Maria, pơyơr đĭ kơ ñu dŭm pran jua, dŭm tơlơi iâu laĭ. Đah mơ̆ mơ̆ng anŭn ƀing ta dưi čơkă tŭ pran kơtang, tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi čang hơĭn. Rơkâo kơ abih bang lăng krĕng hŏ. Hôm nay con về đây, về với mẹ núi rừng, mẹ núi rừng trên Tây Nguyên, mẹ núi rừng trên Măng Đen. Mẹ Măng Đen tiếng ca ngọt ngào, mẹ Măng Đen giữa nơi rừng xa, lắng tai nghe tiếng dân gần xa. Mẹ Măng Đen xót đau lệ nhòa, mẹ Măng Đen thiếu đôi bàn tay, chúng con xin góp đôi bàn tay để cuộc đời bớt khổ, để cuộc đời nở hoa, để mọi người nhận ra tung hô danh mẹ, tung hô danh mẹ. Mẹ núi rừng trên Tây Nguyên, mẹ núi rừng trên Măng Đen. Hôm nay con về đây, về với mẹ núi rừng, mẹ núi rừng trên Tây Nguyên, mẹ núi rừng trên Măng Đen. Mẹ Măng Đen tiếng ca ngọt ngào, mẹ Măng Đen giữa nơi rừng xa, lắng tai nghe tiếng dân gần xa. Mẹ Măng Đen xót đau lệ nhòa, mẹ Măng Đen thiếu đôi bàn tay, chúng con xin góp đôi bàn tay để cuộc đời bớt khổ, để cuộc đời nở hoa, để mọi người nhận ra tung hô danh mẹ, tung hô danh mẹ. Mẹ núi rừng trên Tây Nguyên, mẹ núi rừng trên Măng Đen. Tung hô danh mẹ, tung hô danh mẹ. Mẹ núi rừng trên Tây Nguyên, mẹ núi rừng trên Măng Đen. Abih bang ƀing ta lăng pơñen plei ƀơ̆ng lel sang hai biă. Hai. Čăk ta pah tơngan wơ̆t sa wơ̆t dơ̆ng. Čuk lơi lĕ yŏng rŭk ñu hmâo tơlơi tơña wĭ, tơlơi soh wơr, anai kâo hmâo anai. Plei lơi la thâo pơglaĭ tơlơi tơña anŭn, ƀing pô giám khảo chấm điểm ha. Abih bang ta hmư̆ tơlơi tơña kâo ha. Pô hlơi hmâo anăn iâu lu hloh kơ abih bang? Kâo đŏk sa wơ̆t dơ̆ng ha. Pô hlơi hmâo anăn iâu lu hloh kơ abih bang? Plei lơi thâo tơlơi tơña anai nă. Lơi thâo yơh tơngan anai. Sa ƀu nă. Ƀu ƀuh ñu ba. Lơi thâo. Plei čư̆ sa la, plei lơi kơ yơr, la kơ ñu yơr yơh. Yơh čuk lơi ñu hmâo mŭk điểm mơ̆n, anai tăng hmâo mŭk điểm dơ̆ng ñu lĕ. Plei čư̆ sa thâo yơh. Thâo. Rơkâo abih bang ta pah tơngan kơ plei čư̆ sa đĭ hă. Anai kâo gơ̆ ih ateo ha. Pô hlơi anăn iâu lu hloh kơ abih bang la amĭ ih, amĭ kơ đa, amĭ Maria. Samơ̆ ta iâu amĭ Maria lu anăn dơ̆ng yơh, ăp lơi thâo čŏk amĭ Maria hơget hmâo điểm mơ̆n. Lơi thâo yơr ngăn plei lơi. Lơi thâo, plei lơi. Lơi thâo đĭ đe pơ anai wai. Abih bang ta pah tơngan kơ plei čư̆ sa. Rĭm pô thâo sah ơi, pơgiŏng đĭ rai huĭ kơ arăng lăng. Ih, huĭ yơh. Amĭ Maria hlâo dih lĕ ƀu pĕ tơlơi soh phŭn. Tă ră anai amĭ Maria tit rit ƀu hmâo tơlơi soh phŭn. Laih dơ̆ng, amĭ Maria hmâo pă bưng. Sa bưng ƀu pĕ tơlơi soh phŭn. Dua bưng amĭ ding Khua Yang Adai. Klâo amĭ kơnơ̆ng gŭm djru. Pă amĭ. Amĭ jing pia. Abih bang ta pah tơngan kơ plei čư̆ sa. Anŭn là một phần câu hỏi. Ta tơl dơ̆ng, samơ̆ anăn tui ană Jrai ta abih bang ta iâu anăn ñu hơget? Lơi thâo. Lơi thâo. Samơ̆ anăn tui ană Jrai abih bang iâu anăn hơget? Čung klei plei čư̆ sa ñu klei ta amĭ Maria ƀu pĕ, ƀu tit prit ôh kơ tơlơi soh phŭn. Lu anăn dơ̆ng yơh anai kâo čŏk thim ateo. Anai čih hơluh biă ha. Amĭ Maria măng đen dơ̆ng yơh. Amĭ Maria la bang, amĭ Maria Khua Yang Adai. Čung klei anŭn kâo laĭ lĕ čŏk anăn. Samơ̆ anăn tui ană Jrai ta abih bang iâu anăn hơget? Akâo pơglaĭ ha. La amĭ čư̆ siăng. Ta čŏk iâu anăn ană Jrai ngă. Anai tŏ tui ta lăng adoh pơ anăn amĭ čư̆ siăng mơ̆ng plei Ayŏ, rơkâo abih bang ta pah tơngan. Rơkâo abih bang ta pap tơngan kơ plei Gŭ Ngŏ. Hrơi anai, rơkâo kơ abih bang pơmŏng hmư̆ mŭt hrŏm amăng tơlơi suang Ư Ang Amĭ mơ̆ng khul đaŏ plei Het, jing kar sa tơlơi iâu laĭ pơyơr đĭ kơ Amĭ Maria, kwưh ñu dŏ jĕ wai lăng dêh čar anai amăng rơngai hăng rơnŭk rơnua. Rơkâo kơ abih bang pap tơngan kơ plei Het. Ôi Maria Trưng Vương, ca khen mẹ là nữ vương trời cao. Nguyện một lòng con yêu mến mẹ, yêu mến mẹ mãi mãi. Vì mẹ rất dịu hiền, này đây con xin dâng lên mẹ trót linh hồn và trọn thân xác con. pơtao plĕnh, ư-ang mĕ ling lang kơpel kơnh. Ơi ñu hmâo phŭ, pơtŏk kơ plĕnh tih, tơl bơnoi ñu tŭ wơ̆t kơ ta ih. Ao pơngol ñu, ao akâo ñu, ƀuôn plang kơ ih ơ mĕ tim rơni. Ƀuôn plang kơ ih ơ mĕ tim rơni. Ơi, kâo mơ̆ng mĕt wa ayŏng adơi, ƀing ta pơtơngan hăng đah, năng ai tiết mục anai xuất sắc rồi. Ƀing ta pơtơngan hăng đah. Lu kơ anai kơ ñu suang rơguĕ, rơguĕ, lĕ wơ̆t ngăn kơ anai, lĕ wơ̆t ngăn kơ adih. Samơ̆ ñu anŭn ñu suang rŏng năng ai ban giám khảo ƀu ƀuh ôh nă. Tŏ tui anai, tiết mục pơluč wa, rai mơ̆ng plơi Čuet Hai. Kơ ñu suang kơ abih bang ƀing ta. Anăn tơki kơnang ƀơi amĭ, nương tựa nơi mẹ, abih bang ƀing ta pơtơngan. Blung phŭn mơ̆ng hung kơdŭng, Khua Yang Adai hrih djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Hrơi tal năm ñu hrih pơjing ană mơnuih tui rup ñu pô. Hăng ană mơnuih jing yôm biă mă. Hơdip rơnŭk rơnua amăng pran khăp Khua Yang Adai ƀơi war Êđen. Truh pơ sa hrơi ană mơnuih hơdip mơ̆ng pran khăp Khua Yang Adai, ngă laih tơlơi soh. Tơlơi soh anŭn truh tă anai ƀu thâo koh ôh. Lơ̆m ană mơnuih ngă laih tơlơi soh, Khua Yang Adai ƀu lui rai gơñu ôh, hăng ƀuăn brơi kơ gơñu hmâo pô pơklaih. anăn Maria, pô juă laih tŏ yang sat. Ƀing gơmơi tơkai kơnang ƀơi amĭ, yua kơ amĭ yơh pô ƀing gơmơi čang gơnang, yua kơ ih yơh pô thâo hơnơ̆ng bum djru. Abih bang ƀing ta pơ̆k tơngan kơ khul rai mơ̆ng plơi Čet 2. Tŏ tui anai, ta lĕ tiết mục ta ăn liền kơ anai. Anai kâo iâu lu kơ mơmuai, lu lĕ khĭt rai suang pai ka tông ka, kơ ñu pha ñu kuah hă. Mơmuai pă. Mơmuai plơi Čet pă. Kơ dŏ tŏ klâo lu lĕ, rai pơ sân khấu anai, ñu suang pai ka tông ka, kơ pha kuah hă. Kơ dŏ tŏ klâo hă. Sa. Dua. Thâo sa. Lu lĕ đĭ mơ̆ng kuah hă. Kơ dŏ tŏ rơma hă. Cơ hội, cơ hội hă. Sa. Dua. Klâo. Pă. Rơma. Rơma, rơma, pha thêm 1 giây dong. Rơma. Rồi, rồi, rồi. Mơmuai rai mơ̆ng plơi Ku Ngŏ. Rai tŏ kuah hă, lĕ suang tŏ kuah hă. Mơmuai plơi Băng Lơr. Kơ mơmuai hă, kơ ƀing năm čô plơi anai. Lu lĕ rai suang pơ anai mơ̆ kuah hă. Kơ dŏ tŏ rơma hă, lu lĕ đĭ rai pơ anai ñu mơ̆ kuah hă. Năm. Bốn. Ba. Hai. Một. Đi mời đây. Xin mời âm thanh, ban âm thanh. Lu kơ anai, ta xếp hàng hiam mơ̆n nao. Kơ ban âm thanh kơ. Rồi, xếp hàng hiam mơ̆, lu lĕ ƀing xếp hàng hiam, ƀing pha kuah. Rồi, năng anai, năng anai mơ̆, năng anai. Năng hàng hiam, lu lĕ dŏ rŏng kơ pha kuah anai. Lu lĕ dŏ rŏng kơ pha kuah. Năng kơ dŏ anai. Đây, dŏ anai, dŏ hàng hiam. Rồi, ta xếp hàng, ba hàng dọc trước thẳng nào. Nắng trong và trời xanh, gió đêm hương thơm lành, sóng đưa từng lời ru. Ôi a, ôi a, ôi a. Một ngày nắng đã lên, vui đi ta lo gì, đời có bao lâu có mấy khi. Thuyền xuôi gió dẫu phong ba ta vẫn kiên trì, song ca đừng ngã tay treo. Hơyŏk keo lên ka tong, làng ta vui ka sớm hơn. Hơyŏk keo lên ước mơ, ngoài kia tôm cá đang chờ, kia tôm cá đang chờ. Hơyŏk keo lên ka tong, làng ta vui ka sớm hơn. Hơyŏk keo lên ước mơ, kìa, cá kìa. Hơyơ̆ keo leng ka tŏng, lăng ta vui ka sôm hông. Hơyơ̆ keo leng ước mơ. Ngoài kia tŏng ka đang chờ, kia tŏng ka đang chờ. Hơyơ̆ keo leng ka tŏng, lăng ta vui ka sôm hông. Hơyơ̆ keo leng ước mơ. Ngoài kia tŏng ka đang chờ, kia tŏng ka đang chờ. Yơ̆, yơ̆, ta keo, ta keo lĕ lĕ. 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 Yơ̆, yơ̆. Anai anŭn ngă kơ mơmuai. Anai čang tơña lu kơ ƀing tha. Hmâo amai Lena ñu tơña. Lu lơi thâo tơña. Pơglaĭ. Yuan ngăn glông. Ñu tơlơi đŭk. Yang pha kua hă hă. Yŏng đŏng. Ha, dua arăng anai. Rơkâo abih bang ta pơ̆t tơngan kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng rơmăt hrơi. Kâo hmâo tơlơi tơña hă. Lơlơi tự tin đĭ rai pơ anai hloh, wai, kơnh kâo hỏi tơdơi. Klâo čô. Lĕ tự tin đĭ rai pơ anai hă, kâo hỏi ñu. Mui đôč hmâo. Lĕ tự tin đĭ rai pơ anai. Pi đŏk kâo hỏi hlâo ôh, pi đŏk kâo hỏi hlâo. Tự tin. Ñu rai trả lời, ñu trả lời djơ̆ kơ ñu pha ñu qua hua. Klâo arăng đôč, klâo arăng. Mơsu klâo arăng đôč. Taha, ưu tiên taha hă. Mơ̆ng plơi Čet, hơrăng nao, plơi Čet. Câu hỏi mơi laĭ hlâo, mơi tiết lộ ƀiă anai. Rất là đơn giản, ƀu čăt ơi. Plơi Čet, plơi Bơ̆ng Lar. Hmâo khua anai, kâo năng lŭk ƀing taha, ƀing mah ƀơ̆ng rŏ. Mah ƀơ̆ng yơh. Câu hỏi ñu mơ̆n ơi, nên là ta yơr ngăn ta đĭ rai pơ anai hă. Yua kơ yŏng lŭk, năng kơ abih bang ƀing ta ƀu khĭn đĭ rai pơ anai wĭ kâo hỏi tơnap dong yơh. Anai lĕ hmâo kâo lŭk ƀut kâo ƀơi hă. Lĕ ta tơtĕng tĕng mă ta đĭ rai pơ anai ta trả lời hua. Kâo hỏi ñu jum anai čê. Lơlơi thâo anăn mơyang hăng anăn pơ anăn jăk Ama Chiến. Hă, lơlơi đĭ hua. Anŭn anai čê. Họ tên đầy đủ. Đây, họ tên đầy đủ nè. Họ tên thánh. Ƀing tha anăn mơyang ñu. Lơi thâo, lơi thâo. Đĭ rai hua. Lên luôn, lên luôn. Dịch, dịch đích luôn. Rai pơ anai hua. Có một người. Samơ̆ lu yang pơkŏn thâo anai ñu ghi anai nè. Anăn khua ƀu hấp dẫn anai yơh. Mơ̆ anăn lơi, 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 là giới thiệu hă. Anăn kâo tên Phai Ayo. Marco Bùi Duy Chiến. Djơ̆ hă kơ? Djơ̆ tơpă tơngan hă? Rồi là pha. Mơ̆ ană bơni yŏk yơh. Yơh, pă tơngan rai sa wơ̆t dơ̆ng. Tơdŏ dua phần quà, kŭm ƀuñ anai. Lơlơi, tơtip đĭ rai hua. Ăp anai hă, kâo đŏk hơmăr lơlơi, thâo trả câu trả lời đĭ rai. Pơmiă mĭt mơ̆ng kâo hă. Họ tên đầy đủ. Ama Hợp, kâo ƀĭt hă anăn mơyang lơi, đĭ rai pơ anai. Rồi, tơm mĭt. An Tôn Nguyễn Văn Hợp. Djơ̆ biă, abih bang. Kâo abih bang ta, pă tơngan kơ mơ̆ Lisa. Djơ̆ ƀơi. Một phần quà cuối cùng cũng ƀuñ anai. Anai là ưu tiên kơ ƀing amĭ ƀing ama hă. Lơlơi thâo đĭ rai hă. Họ và tên, tên thánh hăng tên đầy đủ hă. Ama Thiệu, anăn ñu lơi. Rai, rai, mă mĭt kơ, rai, mă mĭt kơ, rai, mă mĭt kơ. Yôsep Kpă Thiệu. Djơ̆ biă. Kpă mă Thiệu, kpă djơ̆ kă. Djơ̆. Có nghĩa là Nguyễn Văn Thiệu ƀiă yơh. Djơ̆ wah, yơh kơ tŏ wah yơh. Ƀing ta, ƀing ta pă tơngan rơnŭk. Čô ră anai ñu sat sat đĕč. Ƀing ta, ƀing ta pă tơngan. Anai, čang răng kơ ƀing ta dŏ. Ha tin mŭk đôč. Lah ta pơdơi bruă amăng văn nghệ ta hrơi anai. Mơ̆ khul hlăk ai ñu pơdah kơ ƀing ta, ƀing ta. Suang čing čang, ƀing ta pă tơngan.